never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you... Meninas, já montei aqui o ventilador. Acabei nem mostrando pra vocês, comecei a mostrar e parei, né? Porque eu tive que fazer alguns improvisos. Porque esse ventilador tinha queimado o motor dele, né? Ele é Britânia, tinha queimado. Aí o que é que acontece? Meu esposo tirou o motor do pretinho que a gente tinha aqui. Desse aqui, ó. Um pretinho da Mundial, pequeno também, de 30 centímetros. Aí ele pegou o motor e trocou e colocou nesse. Porque o motor desse pretinho era muito bom, só que o pretinho tinha quebrado essa parte aqui, ó. Tava quebrada. Aí eu falei, será que não dá pra trocar o motor, né? Porque esse aqui não tava funcionando, o motor pifou. Então, mas a base dele tá boa, né? Só essa parte aqui que tá quebrada, mas não influencia em nada. Aí eu falei pra ele, então vamos ver se a gente troca o motor, né? Porque o pretinho tinha quebrado essa parte, né? A base aqui. Mas o motor tava ótimo. E já esse, a base boa, mas o motor não funcionava. Então ele conseguiu trocar, né? Só que a gente teve que fazer algumas adaptaçõezinhas aqui no encaixe para colocar. Tive que colocar a hélice do preto. A hélice desse aí é essa e não serviu. Por conta do encaixezinho, né? Desse encaixe que fica... Esse encaixezinho ali, ó. Né? A pecinha não encaixa. Essa pecinha aqui não entra. Por conta que essa é do outro motor que queimou. Então, tive que fazer alguns improvisos. Coloquei a hélice do preto, né? E tá funcionando, gente. Tá funcionando bom. E ficou assim, ó. Eu achei que ficou ótimo. Aqui é muito quente, então vai ajudar bastante assim durante o dia, né? A gente quer ligar um ventilador, então fica mais fácil. Não precisa estar ligando os grandes que a gente dorme, né? E assim usa menos, né? Porque o ventilador de dia e à noite ligado, ele não aguenta, né? Então, vamos usando esse aqui durante o dia assim. E à noite a gente usa os da gente mesmo grande, que é de dormir. E é isso. E ainda esse mês, início aí de outubro, eu vou comprar outro ventilador. Quero comprar, na verdade, eu quero trocar os dois ventiladores daqui da gente dormir por ventilador de pé. Mas aí tem que ser aos poucos, né? Porque um ventilador da Arno, gente, eu andei pesquisando por aqui, os mais baratos é 400, 450 de pé, os mais em conta. Então, tá bem salgado, né? Então, eu vou trocando aos poucos. Mas esse mês esse mês início de outubro, agora eu quero comprar um. E aí depois eu compro outro, né? Então é isso. Vamos dar continuidade aqui ao vlog. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told you. Gente, eu organizei o quarto por aqui. Arrumei a cama, né? Organizei as roupas que tinha por aqui.
Passei uma vassoura no chão, sacudi o tapete. Aquela organização diária, eu coloquei o ventiladorzinho aqui, que a gente vai ficar utilizando ele na sala. Então, tudo ok. Deixei a janela ali aberta para entrar um vento, né, um ar. E é isso, meninas. Por aqui também, ó, tudo assistindo desenho. Dei uma limpada nas coisas, tirei o pó, tinha bastante pó, né? Só não limpei as prateleiras em cima, que eu limpo outro dia, mas limpei os demais tudo. Limpei a TV também, que só tinha dedo de Arthur e poeira, né? Organizei aqui, coloquei o tapetinho por aqui. Molhei minha plantinha também hoje. Hoje foi dia de molhar as plantas, molhei tudo. E organizei por aqui. Agora partiu, vou organizar o quarto das crianças. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away.
temos quartinho organizado também. Organizei aqui o quarto das crianças. Não troquei roupa de cama porque não é dia. Na verdade, já dava pra mim ter trocado hoje, mas acabei deixando pra trocar amanhã. Então, organizei tudo por aqui. Flávia já deixou a cama dela mais ou menos organizada, lençol dobrado. Eu só tirei algumas coisas que tinha em cima, né? Organizei algumas roupinhas, roupas deles dormir. Varri o chão, tirei bastante brinquedo debaixo da cama. Tava falando lá no Instagram, gente, que quem tem criança vai me entender. Aqui em casa fica tanto brinquedo debaixo da cama, debaixo do sofá, porque Arthur ele espalha brinquedo demais. Mas tá tudo organizadinho. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. You feel I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.